Baik, langsung saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya Muhammad Syarifudin dengan NIM 23093160662. Di sini saya akan melakukan presentasi terkait makalah yang saya tulis yaitu pendekatan sistemik dalam mendiagnosis kerusakan eskavator merek X, kasus mesin mati dan abnormal sound saat ignition. Saya dari Prodi Teknologi Rekayasa Otomotif Fakultas Vokasi Universitas Negeri Malang. Oke. Langsung saja, alat berat seperti eskavator itu memegang peran krusial dalam industri konstruksi, pertambangan, dan infrastruktur. Keberadaannya tidak hanya meningkatkan efisiensi pekerjaan, tetapi juga memungkinkan pelaksanaan proyek besar yang membutuhkan tenaga mekanik tinggi. Dengan demikian, setiap gangguan pada alat berat seperti tadinya pada eskavator tadi yang tidak dapat menyala, serta munculnya suara aneh saat ini, ignition itu dapat mengakibatkan penundaan proyek, serta kerugian finansial dan gangguan logistik. alat berat adalah mesin alat berat adalah mesin yang didesain untuk membantu dalam pekerjaan konstruksi seperti penggalian, pemindahan tanah, pemadatan, dan pengangkutan material. Alat berat sendiri itu meningkatkan efisiensi pekerjaan hingga 70% dibandingkan dengan tenaga manual. Penggunaannya juga mengurangi risiko kecelakaan kerja karena pekerja tidak perlu melakukan tugas berat seperti tugas berat secara fisik. Eh, Eskavator khususnya eskavator berperan penting dalam penggalian dan pembuatan material karena memiliki daya jangkau dan kekuatan hidrolik yang tinggi. Setiap alat berat terdiri dari tiga komponen utama. Yang pertama ada power grinder berbasis diesel modern dengan MCB 4 final. Lalu yang kedua ada sistem hidrolik yang memiliki pompa, silinder, dan valve. Serta yang ketiga ada undercarriage yang mencakup track shoe, sprocket, dan roller. Prinsip dari kerja alat berat sendiri itu didasarkan pada hukum pascalnya untuk sistem hidroliknya. Eh, Yaitu F sama dengan P kali A. F adalah gaya, sedangkan P adalah tekanan, dan A adalah luas penampungannya. Yang mana bahwa apabila suatu gaya yang dikeluarkan itu besarnya sama dengan apabila tekanan yang dikeluarkan yang sama dengan yang dikeluarkannya. Jadi apabila memasukkan gaya terus keluar itu antara yang masuk dan yang keluar itu sama. Itu. Lalu mekanisme penggerak khusus seperti bom, arm, buket pada eskavator yang memiliki tiga derajat kebebasan. Dalam operasionalnya, efisiensi alat berat diukur melalui Overall Equipment Effectiveness atau OEE. Sedangkan metodologi pemeriksaan sistem kelistrikan. Yang pertama, metodologi pemeriksaan pada alat berat. Yang pertama ada pemeriksaan sistem kelistrikan. Itu dengan melakukan pemeriksaan awal seperti pada baterai, starter, dan juga ECR pada alat berat yang bermasalah. Lalu yang kedua, memeriksa sistem bahan bakar dengan melakukan pemeriksaan pada sistem bahan bakar yang meliputi pompa, injektor, dan filter. Dan memastikan tidak ada air yang tercampur. Lalu yang ketiga, itu memeriksa komponen mekanis. Dengan melakukan pengecekan pada komponen mekanis dengan indikasi adanya timbul suara abnormal. Dan juga mengecek badan kompresi mesin. Lalu yang keempat, itu memeriksa sistem hidrolis dengan melakukan inspeksi pada sistem hidrolis karena apabila terdapat kebocoran dan tekanan yang tidak sesuai, itu bisa menjadi penyebab rusaknya alat berat. Gitu. Kemudian ada analisis kasus. Di sini pada kasus eskavator itu memiliki permasalahan mesin yang tidak mau menyala. Meskipun indikator bahan bakar dan kelistrikan itu normal. Lalu munculnya suara aneh dari area mesin yang dilakukan pada saat starting atau ignition. Untuk diagnosis di sini itu menggunakan pendekatan yang dilakukan secara sistemik melalui satu pemeriksaan visual dan pendengaran atau auditory inspection. Yang kedua itu membaca kode error menggunakan diagnosis scanner frekuensi. Ketiga, mengukur parameter teknis seperti takaran bahan bakar, kompresi, dan lain-lain. Yang keempat itu analisis tekanan dan suara menggunakan stetoskop mekanik. Kemudian ada penyebab kerusakan pada kasus tersebut. Jika kita mengacu pada beberapa penelitian sebelumnya telah mengidentifikasi penyebab umum mesin eskavator tidak mau menyala meskipun indikator normal. Yang pertama itu masalah pada fuel injection pump menurut Bobby et al. Pada tahun 2021. Sedangkan pada 2012 itu dengan kerusakan gelombang atau starter motor sedangkan pada hari itu adanya kontaminasi bahan bakar atau air dalam sistem. Dan menurut Nobel pada 2003 itu adanya gangguan sensor crank position atau camshaft position. Tadi oleh Lee dan Patel pada tahun 2023 itu menemukan bahwa 60% kasus gagal pada eskavator disebabkan oleh masalah kelistrikan atau sensor. Sementara 30% itu akibat masalah mekanis di komponen aus. Bahkan munculnya suara aneh pada saat ignition itu
melihat dari indikasi fungsinya suara itu berasal dari mana. Gitu. Lalu di sini ada langkah-langkah perbaikan. Saya di sini menyampaikan bahwa ada 4 langkah perbaikan. Yang pertama ada perbaikan sistem bahan bakar, yaitu melakukan pergantian apabila fuel filter tersumbat, lalu mewujudkan fuel pump dengan standarisasi 300 sampai 600 psi, lalu membersihkan ataupun mengganti injektor jika tersumbat dan melakukan pengujian pasca perbaikan dengan menghidupkan mesin dan memantau tekanan bahan bakar pada saat idle. Lalu yang kedua ada langkah perbaikan sistem kelistrikan dengan mengetes atau mengganti baterai jika tegangannya itu kurang dari 12,4 volt, membersihkan sinyal baterai dan koneksi ground, mengganti sensor desktop dan capsule jika di DC itu menunjukkan error, lalu menyesuaikan ulang ECM untuk memastikan ada error. Ketika ada perbaikan sistem starter, yaitu membongkar starter dan memeriksa brus solenoid, mengecek belly gear, dan jika aus berartinya lalu memastikan bahwa starter itu berputar tanpa suara gigi. Lalu yang terakhir yaitu perbaikan masalah mekanis. Di sini itu melakukan uji kompresi dengan spesifikasi 500 psi, memeriksa timing delay atau chain, jika longgar atau putus secara media, dan menentukan mesin kalau dengan suara konoti atau dinding itu akan lalu segera menggantinya. Oke, langsung saja pasca perbaikan itu kita melakukan proses pengujian. Jadi start mesin dan yang pertama itu menyetat mesin dan memantau performa dengan memastikan mesin kita suara abnormal dan memeriksa asap knalpot. Jika asap putih ya itu jika ada asap putih maka mengindikasi bahwa adanya kecurangan sedangkan di asap hitam itu mengindikasi bahwa motornya tidak sempurna. Yang kedua itu melakukan uji depan dan mengoperasikan stokot dengan bucket untuk memastikan tidak ada kehilangan tenaga. Yang ketiga ada dengan memantau data ECM dan menggunakan untuk memantau fuel pressure, FPM, stability, dan temperature reading. Dan yang terakhir itu melakukan final inspection dengan memeriksa kebocoran oli atau bahan bakar yang memverifikasi semua sistem hidrolik, listrikan, dan lain-lain itu normal. Seperti itu. Kesimpulannya itu beberapa poin penting pada masalah ini yaitu apabila ekspor bakar disertai suara aneh itu disebabkan oleh satu gangguan sistem bahan bakar seperti kontaminasi solar, tekanan injektor rendah atau injektor rusak. Yang kedua ada masalah kelistrikan seperti sensor crankshaft atau ECM error, gearbox rusak atau koneksi yang korosif. Lalu yang ketiga itu kerusakan mekanis seperti kompresi rendah, timing berpleset atau piringnya aus. Terus harus dilakukan secara sistematis sesuai dengan pemeriksaan yang terbuka seperti kode error ECM, tekanan bahan bakar, mengecek komponen mekanis yang lain. Untuk rekomendasi pencegahannya agar masalahnya tidak terjadi, yang pertama itu merawat rutin sistem bahan bakarnya dengan melalui filter solar setiap 220 jam operasi, lalu drain air dari tangki harian menggunakan water sensor dan mengisi filter solar secara berkala dengan teknologi yang ada seperti berikut. Yang kedua itu memantau sistem kelistrikan apabila kotor dan membersihkan sinyal baterai dan kontrol mesin setiap bulan, mencegah kode error ECM setiap minggunya, lalu mengkalibrasi sensor crankshaft atau camshaft setiap 1 jam. Lalu yang ketiga ada inspeksi mekanis berkala, yaitu dengan mengukur mesin setiap 2 jam, lalu memeriksa teknik interval OM-nya, lalu analisis oli mesin apabila FE-nya itu kurang dari 50 ppm dengan O2-nya kurang dari 20 ppm, lalu melakukan pelajaran operator dan juga teknisi dengan mengadakan kontak yang benar, lalu melatih jangka suara abnormal dengan stetoskop digital. Yang kelima itu mengimplementasikan predictive maintenance dengan memasang vibrasi sensor untuk mendeteksi bearing atau failure, lalu menggunakan oil analysis untuk memantau kondisi mesin. Dan langkah-langkah ini maka downtime eskavator dapat dikurangi hingga 60%. Data ini merujuk pada data Caterpillar pada tahun dengan fokus pada preventive maintenance yang hemat biaya daripada perbaikan darurat. Itu. Oke, terima kasih. Saya Muhammad Agustin dari Universitas Negeri Malang. Apabila ada salah kata saya mohon maaf. Jika ada pertanyaan silakan langsung saja kirim di kolom komentar, nanti insya Allah saya akan jelas. Oke, sekian dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.